Nes i ddewis Bangor yn bennaf achos yr elfen o Gymraeg sy'n yma. Yn enwedig achos dwi ar leoliad efo nghwrs, so mae hynna'n chwarae'r rhan fawr ohono fo. Mae'n edeimod o gymuned yma. A er dwi am yn fawr, ond mae'n edigon i wneud yma. So ni'n licio hynna'n dod o le bach o'r Llangwm. O'n i'n hoff iawn o'r lle amser desu ar diwrnod ymweld a diwrnod agored. Oedd y cwrs yn apelio llawer ataf. A hefyd nabod ambell i berson sydd wedi dod yn barod, wedi clywed mewn profiadau nhw a ariol wedi denu fi i'r lle. Dwi'n astudio cerddoriaeth ac mae'r adnoddau sy'n gael i ni yma Mangor yn ardderchog. Mae'r dalithwyr cyfrwng Cymraeg yn anhygoel a mor gefnogol. A mae'n braf cael dosbarth bach ohono ni sy'n astudio trwy gyfrwng Cymraeg. Ti'n teimlo, mlaen dy pawb yn gret, yma lot o gyfeddi gymdeithasu dy bob math o bobl o adrannau gwahanol ac o adaliad gwahanol, so mae'n just lot o hwyl fili. Mae'r cymdeithas mor glos yna, mae pawb yn abod i gilydd, dych chi'n teimlo un teulu mawr. Felly dwi'n meddwl bod yna'n rili da. Dwi'n byw yn neuadda GMJ sydd yn neuadda Cymraeg a mae o'n un o'r pethau gorau. Dwi'n byw yn eitha lleol, felly oedd dewis ddod i fyw yn GMJ yn dewis mawr i mi achos bod o mor agos, ond mae o'n un o'r pethau gorau dwi wedi gwneud achos mae pawb fatha un teulu mawr yma. Mae'r bywyd cymdeithasol yn briliant yma. Digon o ddewis i gael o pybiau, clybiau, llefydd i fwyta, clybiau chwaraeon, unrhyw beth sydd yn denu unrhyw un. Lots o hwyl, lots o sbarts, a mae'n reit neis bod pob yn bod i gilydd lly. Felly mae o fatha cymuned bach i hyn iddo gwir. Ti'n teimlo fatha bod yna gymuned a bod ti'n ffrindiau efo pob o'r flwyddyn gyntaf fyny'r drydedd flwyddyn, so mae'n lyflu yndi. Yn y Serendipedd, yn dechrau'r flwyddyn, mae yna gymaint o glypiau gwahanol fedrwch chi ymuno efo. Rwy'n rhan o Undeb Myfyrwyr Cymraeg Bangor ar y Pwyllgor ac hefyd rwy'n rhan o dîm rygbi'r Cyngrair efo'r Brifysgol. Da ni'n cael llawer iawn o gyfleoedd i gymdeithasu yn ystod un blwyddyn yn y Brifysgol. A dwi wedi cael llawer o gyfleoedd efo aelwyd GMJ hefyd. Da ni'n cystadlu'n Steddfod yr Urdd a da ni'n gwneud cyngherddoli. Dwi'n mynd nabod un person sydd ddim yn mwynhau yn Bangor. A mae pawb yn nerfus yn y cychwyn, ond unwaith da chi yma, rhyw wsos i mewn a da chi'n teimlo mor gartrefol.